саб иҿыз, аԥҟаҩҳәа снеиуеит са сымҩасҩын, уаҟа агәашәаҿ бысзыԥшыз. Шьыжьбзиа, Аԥсынтәыла, шьыжьбзиақәа, ателехәаԥшцәа, шәгәаласыршәоит, иахьа Амзараҿы ԥхынгәы 15 ашәахьа. Ауриацәа ирҳәоит, ашәахьа даараӡа иуадаҩу мшуп, аха ари агәаанагара ҳамԥангьы иааҳашьҭӡом, избанзар иахьа ашьыжьнаҵы астудиаҿы ҳгәы лырҿыхеит Аԥсны зҽаԥсазтәыз артист, авокал-инструменталтә ансамбль Гәында ахкынагӡаҩы Нона Фераз-ԥҳа. Шьыжьбзиақәа, шәзеила шәаабеит. Бзиара збаша, шьыжьбзиақәа зегьы, Аԥсынтәыла иқәынхо зегьы. Нона Џьоџьа-иԥҳа, изеиԥшроу шәгәалаҟазаара шьыжьнаҵы? Аиаша азыҳәан, угәалаҟазаара бзиахоит, ааԥхьара анурҭо, шьыжьбзиа ҳәа ануарҳәо, илахҿыхӡа аҭыԥҳацәа, ақәыԥшцәа. Сгәы иахәаны сааит. Иҭабуп идуӡӡаны, шәаргьы шьыжьнаҵы ҳгәы шәырҿыхеит. Иаразнак иазгәасҭарц исҭаху, ааигәа шәара шәымш ирагьы азгәашәҭон, ус ами? Ишԥамҩаԥыси ари амш? Аиаша азыҳәаны, аԥышәарақәа ҳадаҳкылон аушьҭымҭацәа рҟны, 11-тәи акласс аҟны, актәи аԥсуа бжьаратә школ Баграт Шьынқәба ихьӡ зху аҟны аус зуеит, аԥсуа бызшәеи алитературеи срырҵаҩуп. Аԥышәара иақәшәеит, аԥышәара ианақәшәа, сгәалаҟазаара шьҭырхит, ирацәаҩны сҵаҩцәа хәбақәа роуит, аҭак бзианы иҟарҵеит, алҵшәа бзиа аадырԥшит. Сгәалаҟазаара ҩынтә ишьҭыҵит. Уи инаҷыдангьы ашкол ахадара аҟынтәи сымшира азгәарҭеит. Даара сгәы иаанагон аӡәгьы издырӡом ҳәа, аха дара еиҿкааны, ҳамҭагьы сыҭаны, ибзианы исыхцәажәаны, абас. Аԥышәара ныҳәак еиԥш. Аԥышәара ныҳәак еиԥш исзымҩаԥыргеит. Шәара гороскопла еициз рдырга шәаҵанакуеит. Шәгәаанагарала убри адырга шәыԥсҭазаараҿы анырра анаҭома, насгьы агороскоп агәра жәгома? Изгоит, цәгьалаҵәҟьа агәра згоит. Аибашьра иалагаанӡагьы илызҩаауан ажурналқәа, Аристотель ахьӡын, Тамара Глоба, абарҭ гороскопқәа цәгьалаҵәҟьа иақәшәон, абри сара сҟазшьеи, сара сымширеи, сара срыцхә саниз амши еиқәыршәаны, абри са сҟынтә ианырҵама ҳәа зны-зынла агәаанагарагьы соуан, даара агәра згон. Иахьа шәацныҟәауа? Иахьагьы агәра згоит, иахьа исзылҩааӡом урҭ рҩызцәа ажурналқәа, уҩыза ҭагылазаара ҳамамзар акәхап, аха иахьану иара агазеҭқәагьы ҭрыжьуеит агороскоп ҳәа. Ашәҟәгьы сымоуп. Ԥсышәалагьы еиҭазгандаз сҳәо анӡа убыс зны-зынла. Ииашоуп, уи аидеиа бзиоуп. Ҳара анкьа иҳаман агороскоп арубрика, аха уажәы уи арубрика аус ауӡом, аха ҳредакциахь лассы-лассы иасуеит, иаҳәоит агороскоп рыдаҳкыларц. Даараӡа ибзиахон аԥсшәа. Сусана Саӡԥҳа лакәын имҩаԥызгоз, исгәалашәоит. Лакәын, ааи. Иахьа амала сара исыԥшааз аинтернет аҿы, нас лассы-лассы ҳҭамло, абри ахцәыҟаҵара амзар збеит, убри аҟынтә иахьа ԥхынгәы 15 ахцәыҟаҵара, ахцәагырхароума, мамзаргьы ашәра, даараӡа иманшәалоу мшуп, амала уаҵәы, уаҵәашьҭахь иҟалаӡом амхра. Ииашазаргьы ҟалап, убри иақәшәозаргьы ҟалап, абри ахцәыҟаҵара иахьа маҷк сгәалаҟазаара абри сыхцәы ишысҭахыз ианаамлалак, сгәалаҟазарагьы абри иадҳәалахо. Аха иахьа исықәманшәалахеит, избанзар ишысҭахыз аҽеиҿнакааит. Уи агороскоп анырзар акәхап. Уажәшьҭа ҳаиасып шәара шәышҟа, иаҳзеиҭашәҳә аханатә абри ансамбль Гәында ахь шәнеира шыҟалаз. Аиаша азыҳәа, 45 шықәса инареиҳаны аҭыԥҳацәа рансамбль Гәында аҟны ашәа сҳәоит. раԥхьаӡа акәын санааи, ансамбль салалоит ҳәа сгәы иҭаӡамызт. Избанзар, Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет сҭаларц сыӡбеит аԥсуа бызшәеи алитературеи ахь. Аха зегь акоуп, ҽнак зны Роза Чамагәуаԥҳа, ҳмузыкатә напхгаҩы, нас, ауада дахьыҩназ саннеи, аусура слыцны сцеит. Саннеи, усҟан художественный руководитель ҳәа напхгара азызуаз ансамбль, усҟан цқьа еиҿкааӡамызт, ахьӡгьы ҳамаӡамызт, Берикашвили ҳәа дыҟан. Сахьтәаз, нас аҩбатәи абжьы рызхаӡомызт, рыцҳәара салагеит. Роза Расим-иԥҳа лахь даахьаҳәын иҳәеит, макьана, иҳәеит, аштатқәа ааҳмырӡац, аӡәаӡәала иаашәгоит, избан изаажәгои, иҳәан. Уи ус ашәа лҳәоит макьаназы, лҳәеит, урҭ ҭаацәаныла ашәа зҳәо дырԥҳауп, егьиуп, лҳәан. Нас, Џьоџьа Ферыз-иԥҳа боума, иҳәан, ус акәзар, бара, иҳәеит, ҳансамбль балалароуп, абраҵәҟьа ашәақәа ҳзыбҳәалар ҳҭахын, еиҿаҳкаан, макьана, иҳәеит, ауалафахәы азыҳәан акагьы бақәсыргәыӷӡом, иҳәеит. Быжьбаҟа, аабаҟа мзы, шыжәдыруа еиԥш, ҳансамбль уалафахәыда аус руан. Нас салагеит, исықәҿиеит ҳәа сгәы иаанагоит, сахьымхәӡеит. Ачамгәыргьы ҳзырҵоз, ашәақәагьы ҳзырҵоз хаҭала Роза лакәын. Раԥхьаӡа исцәыуадаҩын, иаразнакала ачамгәыр, нас ҳҭаацәара аҟны ашәа ҳҳәон, аха ачамгәыр рҳәаны абаа хызҩоит ҳәа сыҟамызт. Снапқәа, снацәкьарақәагьы шьақәгылаӡамызт, ишьақәзыргылазгьы. Саҭамз шаҟа шәхыҵуаз усҟан? Ашкол саналгаҵәҟьа, иаразнак. Нас аҩнгьы лара излырҵахьаз Анрика, Оҭар, Анета, сабгьы ашәа, ажәлар рашәақәа уи ҳамҳәар иуӡомызт, аԥсуа жәлар рашәақәа аӡыргара есымша дашьҭан, ҳааидтәалацыԥхьаӡа иаҳирҳәон, убыс хәыҷы-хәыҷла, иара абрагьы, нас, хәыҷык ирҽеины иҳәазаргьы, ҳансамбль аҟынгьы исаҳауаз аԥсуа жәлар рашәақәа ашьақәыргылара иашьҭан, амузыкатә рҳәага ианҵаны, абжьқәа еилаӡҩо аҵара иашьҭан Роза Чамагәуаԥҳагь Берикашвилигь. Ирықәманшәалахеит. Ҳаԥсуа жәлар рмузыкатә рҳәагақәа абжьқәа, иҷыдоу абжьқәа рхылҵуеит азыҳәан, ачамгәыри, аҩымааи, ахымааи, аԥхьарцеи, адаул, аҟьаԥ-ҟьаԥ, аҿырпын анеилалалак, иумаӡо абжьқәа рхылҵуеит. Уи ацхыраагӡахоит ҳашәаҳәарагьы. Шәара хаҭала иарбан музыкатә рҳәагақәоу иашәырҳәо? Амузыкатә рҳәагақәа зегь раҳа ачамгәыроуп сара ҟазарыла исырҳәо. Шәара шәтәы. Сара стәыҵәҟьа ачамгәыроуп. Егьыс, нас, аҟьаԥ-ҟьаԥ, аҩымаа, ахымаа, уи ашколтә хәыҷқәа реиҵааӡара аҟны рызнагашьа сақәшәоит. Абри ахьӡ Гәында абантәи изалышәхи? Избан Мадина заҟашәымҵаз, изалшәымхыз, аԥсуа хьӡ аҟынтә иаауеит, еилыскаауеит, аха избан Гәында? Убри аԥсуа жәлар репос ду Нарҭаа раҳәшьа заҵә Гәында ԥшӡа хәажәарԥыс изырҳәаз, 20 шықәса анаҳхыҵуаз ансамбль аҟынгьы иара убри алоуп ҳашцәырҵыз, ажәлар рашәала. Аҭыԥҳацәа рансамбль анеиҿыркаа, усҟан акультура министрс дыҟан Алықьса Аргәын, Роза Чамагәуаԥҳа, худсовет ҳәа иҟаз еилатәаны ирӡбаз, Гәында аҟны ҳаанкылап, Гәында аҭыԥҳацәа ԥшӡақәа. Усҟан ҳқәыԥшқәамзи азыҳәан, Нарҭаа ду репос аҟынтәи Гәында ԥшӡа лхаҿра аашәырԥшуеит рҳәан, Гәында ҳазегь ҳазыразхеит. Усҟан раԥхьаӡа ианеиҿыркаауаз иалақәаз аҭыԥҳацәа уамашәа иџьоушьаша, аԥхьарца зырҳәоз зегь ҷкәынцәан, акультура ҵаралашаратә ҵараиурҭаҟны. Арахь афилармониахь ианирга аӡӷаб илырҳәар акәхеит. Уаҟа Декабрина Барцыцԥҳа илдыркит, Лиана Кәаӡԥҳа, Нана Камкиаԥҳа, Сиҷинава Света, Елеонора Ҭарԥҳа, абарҭ, Ламара Чамагәуаԥҳа, иахьа уажәраанӡагьы аус еицаҳуеит, мышкгьы ҳаиԥырымшәаӡац, ансамбль анеиҿыркааз аахижьҭеи ҳалоуп. Сира Аҩӡԥҳа ллагала дууп, Роза Чамагәуаԥҳа еиҿылкааит. Иахьа уажәраанӡа ҳшьақәырханы ҳазмоугьы ҳаидызкылогьы лыбзоуралоуп. Аҭыԥҳа нас ԥсабарала иҟалоит леишәа анлырцәгьоу. Шәара аҭыԥҳацәа ргәыԥ, аҭыԥҳацәа рколлектив шәалоуп, аимак-аиҿак шәыбжьамлаӡо, акыр шықәса аус еицызуа шәыбжьара. Иаҳҳәа-иаҳӡа, сара салоуижьҭеи агәыԥқәа есымша еиҭа рҿаԥсахуеит, аҽаԥсахуеит, иалахәу алахәылацәа аӡәы дҭаацәарахоит, аӡәы илзынагӡом, даҽаӡәы далҵуеит зҳәаз еиԥш, даҽаӡәгьы ауалафахәы налызгәамԥхо ҟалоит. Иалҵны ицо рҭыԥ аҟны аҿарацәа лыдԥхьаланы, аҿыццәа анааилак, измааноу сыздырам, рхы сықәкны абри ашәаҳәара аҟны еиҳарак, нас апартитура ҳәа ами, ашәа инаҳагӡо, ацхыраара хәыҷык рысҭоит, зны-зынла исазҵаауа аҭак рысҭоит, ирзымдыруа реилсыркаауеит, ашәақәа рҭоурых зны-зынла ҳаидтәалан инеибаҳҳәоит, ус ҳгәы еицәыхьшәашәаны, ажәак еимаҳкуа макьана ансамбль аҟны сара 45 шықәса инареиҳаны аус зухьеит, исымбаӡац. Анцәа иаҳџьашьоуп, уи убри ус ҳҟазҵазгьы ҳнапхгаҩ лоуп. Ҳгәыбылра еицуп, зны-зынла ирҳәалоит абас, ҳаицны ҳанааицдәылҵуа, гундята пошли ҳәа, урысшәала ирҳәоит, нас, цветник розы ирҳәоит, акаҳуажәра ҳанеидтәало, иазгәарҭоит, иаҵыршьуеит абри ҳапату еиқәҵара, цәгьалаҵәҟьа иҟоуп аиҳабра, аиҵбра пату ақәҵара. Избанзар, ҳара арепетициа ҳалагаанӡа, аҽазыҟаҵара ҳалагаанӡа есымша шьыжьбзиа наҩсаны, ҳазлаго, раԥхьа ашәақәа ҭоурых ҳзеиҭалҳәоит, нас ишҳәатәу ҳалҳәоит, нас иштәатәу, ишазнеитәу, аҟазшьа, ашәа аҷыда ҟазшьа шаҭатәу, бжьыла иақәмырӷәӷәакәа ирԥшқаны, зны-зынла ҳаалҟьан ианаҳҳәалакгьы дмыцәҳаӡакәа, ашьшьыҳәа, абри абас ишәҳәеиш, еиԥшӡахо жәбап ҳәа, ҳаргәыбзыӷны мацара иаҳлырҳәоит. Уи даараӡа ибзиоуп. Ус анакәха, уажәы иҳамоуп алшара, шәара шәконцертқәа руак аҟынтәи ацыԥҵәаха ҳахәаԥшыр, анаҩс ҳаиҿцәажәара иацаҳҵоит. Мап шәымкуазар. Саргьы сазыԥшуп, иалашәхыз иарбану. Уажә ҳнаԥшып аекран ахь. Арҭ акадрқәа иаҳбаз рнаҩсангьы иҟан аибашьра анаҩсан, нас ҳаидкыланы ҳазмаз ҳашәаҳәара акәын, ҳгәыԥ иаԥхьымыттаӡеит, уалафахәыда аус ҳауит, иаҳшәаҳҵоз амаҭәагьы ҳамаӡамызт. Зны концертк мҩаԥаҳгон Аԥснытәи аҳәынҭқарратә филармониа аҟны. Иаҳшәаҳҵоз анаҳмоу, Аԥснытәи аҳәынҭқарратә драматә театр аҟны иқәдыргылахьаз аспектакль ирӡахыз рымаҭәақәа ҳашәҵаны ҳақәгылеит. Ари гәазҭаз Владислав Григори-иԥа иӡбеит иаҳзиӡахырц амаҭәа. 20 шықәса анаҳхыҵ, ансамбль ҳамҭас иҳаиҭеит, иаҳзырӡахит. Ашәышықәсқәа ирыҵаркуаз амаҭәақәа, ахкқәа, зегьы иаҳшәыз еиԥшӡамызт, ӡәаӡәала, хкы-хкыла аҵакы, аҭоурых змаз ацкқәа, амаҭәақәа ҳзеиҵахеит. Иахьа уажәраанӡа иҵәахны ишәымоума? Иҳамоуп, зны-зынла саҵаҽырбо инасшәысҵогьы ауп, ашколтә ԥсҭазаара аҟны акы анымҩаԥысуа, мамзаргьы амҩаԥгаҩ илшәысҵар сҭаххоит, избанзар цәгьалаҵәҟьа еиҿкааны, иԥшӡаны иҟоуп, иманшәалоуп. Нона Џьеџьа-иԥҳа, шәара ансамбль шәалахәны Аԥсны анҭыҵгьы шәныҟәалозар акәхарын агастрольқәа рахь. Убрантәи хҭыск шәгәалашәома? Аибашьра ҟалаанӡоума, уи ашьҭахьоума иаҳа интерес змоу шәхаҿы иаанхаз? Ҳәарада, аибашьра ҟалаанӡа, есымша Советски Соиуз анахьӡыз, Аидгыла анаҟаз, қалақьцыԥхьаӡа ҳахьықәымгылацыз акгьы ааӡамызт. Усҟан апрограмма мҩаԥызгоз Сира Аҩӡыԥҳа лакәын. Ирацәаны ҳақәгылахьеит, Украина ҳақәгылеит, Иалта ҳақәгылеит, иара Москва, ВДНХ ҳақәгылан, иалахәыз усҟан ҳагьырацәаҩын, 20-ҩыуаак рҟынӡа ҳнаӡон аҭыԥҳацәа. Аха нас шьышьыҳәа 12-ҩык рҟынӡа ҳнеит, аибашьра анаҩсан, Черкесск, еиҳарак абри ҳашьцәа рмелодиақәа анагӡарагьы бзиа иаҳбоит, егьҳақәманшәалахоит, абаза жәлар рашәақәа ҳҳәоит, адыга жәлар рашәақәа ҳҳәоит, акомпозиторцәа раԥҵамҭақәа ҳҳәоит, сара хаҭала хкыла инасыгӡогьы ыҟоуп. Даараӡа бзиа избоит убри шәашәа Синана инашәыгӡо ахкы. Омар Тхабисимов иашәоуп ари. Шәа шәоума убри алызхыз, ишԥаҟалеи? Уи раԥхьаӡа акәын, абра дықәгылон Лидиа Батчаева ҳәа, илырҭеит ахьӡгьы, Аԥсны зҽаԥсазтәыз артистка ҳәа ахьӡ лырҭеит. Усҟан аиҭанеиааирақәа анаҟаз акәын, Дружба народов ҳәа ианахьӡыз, адыгантәи иааны, абаза черкесцәагьы зегьы-зегьы абра иқәгылон, раԥхьаӡа иналыгӡеит абраҵәҟьа афилармониа аҟны. Сара саҳәшьа убысҟан ансамбль Ерцахә аҟны далан. Аниата саҳәшьа ахкы налыгӡон, избанзар лыбжьы лгәаԥхан, иҩны илылҭеит. Сара аниата илҿысҵааит. Нас абри ашәа наҳагӡар иԥшӡахоит, абри ашәа бзиоуп анысҳәа, иара Берикашвилигьы мап ацәимкӡеит, избанзар ашәа зегьы ирнаалоит, егьыркәашагоуп, егьи лирикатәуп, егьи ҭоурыхтәуп зҳәаз еиԥш, анду илызкуп иара ашәа. Ҵакы еиҭаганы Нели Ҭарԥҳа исыдылгалахьан, аԥсышәала ибҳәалар ауеи абри ашәа ишԥанаало ҳәа. Исзышәыҩыр исымҳәо анысҳәа, ажәақәагьы сзылихьан, аха нас ажәеинраала иуҩуа зегьы уи ашәа залҵӡом, ҳәарада. Ани аҵакыла еиҭалгеит, аха ашәа ианымаалаӡеит. Нас иара оригинал ишаҳәо еиԥш убыс инаҳагӡоит. Ус анакәха, уажәы иҳамоуп алшара, иара ацыԥҵәаха ҳахәаԥшит, анаҩс ҳаиҿцәажәара ахыркәшамҭахь инаҳгоит. Нона Џьоџьа-иԥҳа, шәара шәҭаацәара зегьы шәаҳәаҩцәоуп, ишԥамҩаԥысуеи аҩны шәыԥсшьара аамҭа? Жәаҳәарада, ҭаацәаратә ансамбль еиҿкааны ианҳамаз, сан, саб, саҳәшьцәа ҩыџьа, сашьцәа ҩыџьа, нас ҳаидгылан ашәа ҳҳәон, асцена аҟны ҳцәырҵуан. Усҟан алшарагьы рацәак иҟамызт, аха ҳаҩны ҳгәара зегь кажьны, иқәгылатәуп анырҳәалак. Иахьӡыз усҟан шәансамбль? Аҭаацәаратә ансамбль, Џьоџьа Ферыз иҭаацәара ҳәа убас, семейный ансамбль семьи Ферыз ҳәа анылон. Апластинкагьы ҭрыжьхьан, амелодиа аҟны исымоуп сара архив ҳасабала, уажәшьҭа нас апатефон аҟны иузырҳәом, апроигрыватель аҟны иузырҳәом, аха иара ахаҭа сзынханы иҟоуп. Иазгәарҭахьан апрофессорцәа, Щуров, Москватәи апрофессор ду дааны ҳҭиҵаахьан бжьыла, хаҭа-хаҭала, ӡәаӡәала, хаз-хазы ҳартәаны, абарҭ еилаӡҩо иҟалоит, аха ибзианы еилалозеи ҳәа, уадацыԥхьаӡа хаз-хазы ҳартәаны, ҳабжьқәа ниҵон. Нас ауп ааԥхьара ҳаиҭеит Москва, уи анаҩсан Болгариа, Румыниагьы иҳаман аԥхьарақәа, ҳақәгылон, нас ҳҭаацәара еизҳаит, Анрик дҭаацәарахеит, Џьулиета саҳәшьа дҭаацәарахеит, Анета зҳәаз еиԥш. Аус ишәзырҵодаз шәара, шәаб иоума ишәзырҵоз? Иаҳҳәа-иаҳӡа, абри аӡәы урокк ҳасабала ҳаидтәаланы, абри абас ауп, абри абас ауп ҳәа. Саб иаацәыригон. Сан иацлырӷызуан, ҳаргьы ишьҭаҳкаауан. Абри, ишԥасҳәари, ҩныҵҟала ҳаинырны, ҩныҵҟала акәын ҳаинаалан ашәа шаҳҳәоз. Шәхәыҷызма шәара? Сара ахԥатәи акласс сантәаз нахыс асцена ҳақәын, сашьа аԥхьа ҳаргыланы, ашколтә хор аҟны аԥхьа ҳаргыланы ашәа ҳдырҳәон. Иарбан шәақәоу Раԥхьаӡа акәны Кәасҭа Ченгелиа напхгара зиуан Кәтолтәи ахор. Убри ашколтә хор аҟны ҳалганы Анета, сара, Оҭар аԥхьа ҳаиргылон. Ҳара ҳаԥхьа Анета, Џьулиета, Анрик ахкы дирҳәон. Нас ҳаргьы хәыҷык ҳанеиз ҳашкол ҳанҭала, ҳаргьы, Оҭар усҟан ашкол дҭамлаӡацызт, аха ахкы цәыригон, ахкы иҳәон. Уажәшьҭа ҳаиҿцәажәара ахыркәшамҭаз даҽа шәак ацыԥҵәахак ҳазышәҳәар, шәусурахьгьы шәоуҳашьуеит. Иаҳа шәгәы ззыбылуа ак сашәҳәар? Шәара иаҳа шәгәы иақәшәо. Аԥсуа диҭоуп, ижәла даԥсоуп, иани иаби аибашьра иҭахеит, иҭыԥла даӡоуп, бара бигәаԥхеит, бара быда имада иара бара уа. Иҭабуп идуӡӡаны, сара даҽазныкгьы ишәгәаласыршәоит иахьа ашьжьымҭан ҳастудиа ахь ааԥхьара лаҳҭеит Аԥсны зҽаԥсазтәыз артист, авокал-инструменталтә ансамбль Гәында ахкы анагӡаҩы Нона Ферыз-ԥҳа. Даҽазныкгьы иҭабуп идуӡӡаны. Иааиуа ҳаиқәшәара аҟынӡа, абзиара. Иҭабуп идуӡӡаны, Камилочка, зегьы-зегьы ҭабуп ҳәа шәасҳәоит. Шәефир схы иалырхәаны азин сышәҭозар, Ҳәарада. Гәык-ԥсыкала илыдысныҳәалар сҭахуп Сира Ҩӡыԥҳа илоуз Ахьӡ-аԥша. Ҳансамбль аиҿкааҩцәа ршьагәыҭ иалахәыз, иалахәу, иахьа уажәраанӡагьы изааԥсо, акультура ҵара алашаратә аҵараиурҭа адиректор. Даараӡа ҳгәахәара дууп, ибзиангьы иазгәарҭеит, даԥсоуп. Анцәа ибынаирыгӡааит, Сира Ҩӡыԥҳа, Сира Михаил-иԥҳа, ибыдысныҳәалоит гәык-ԥсыкала. Ус анакәха, саргьы жәақәак нацысҵоит ҳредакциа ахьӡала Сира Михаил-иԥҳа, иҳаҩсыз шәымшира шәыдаҳныҳәалоит, иара убас имшира идаҳныҳәалоит шәара шәашьа Оҭар Џьоџьа-иԥа Ферызба. Агәабзиара, агәамч, ақәҿиарақәа.